Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, ndi zimene zimampanga kukhala wamkulu. Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, ndi zimene zimampanga kukhala wamkulu. Angakhale mabweredwe ake apadziko lino, sanabwere mozikweza nadzichepesa, sanabadwire pamatilesi pakama ayi, anabadwa mozitsitsa mujamundowe. Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, ndi zimene zimampanga kukhala wamkulu. Ndiulandire okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 21 July 2025. Yona subtopic, munthu ndi woyipa. Believer, tufuna tione makhalidwe a munthu. M'subtopic ya leroyi tiwona mtima wa munthu. Believer, pali minofu, tidalitsika kwambiri lero. Munthu, munthu ngoyipa. Tikuwerenga buku la Yona, chapter number 1, chapter number 4, chapter number 4, verse number 1 ndi verse number 2. Mawu apamwamba akunena kuti kudandaula kwa Yona, kudzudzula kwa Mulungu. Akudandaula Yona, akudandaulanji? Munthu, munthu. Verse number 1: koma sikudamkomera Yona, Sikudamkomera Yona konse, ndipo adapsa mtima, ndipo anapemphera kwa Yehova nati, "Ha, Yehova, sindiwo mawu anga ndikali mdziko langa? Si chifukwa chake ndinafulumira kuthawa ku Tarisi? Pakuti ndinadziwa kuti inu ndinu Mulungu wachisomo ndi wodzala ndi chifundo, wolekerera ndi wokoma mtima, wokoma mtima mochuluka ndi woleka choyipacho." Tipemphere. Atate, mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, mulemekezeke, chifukwa kulibe ofanana nanu. Mulungu okoma mtima, palibe ofanana nanu. Mulungu osamala, ilemekezeke dzina lanu. Tikukuyamikani Jehova chifukwa chakuwerengedwanso kwa mawu. Mulungu, mutilankhule, mutiphunzitse, mutikonzenso. Dzudzulani ndipo tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa. Kona la munda tapambana, tagonjetsa chikho, Yesu watenga. Believer, party yachitika, wadzilemekezanso Mulungu kuchididi. Mulungu watsagana nafe kuchididi, malire mwenimweni, mbali iyi Mozambiki, mbali iyi Malawi. Mwana Mulungu, kunabwera anthu ambiri, ena ochokera mMozambiki, ena ochokera mu Nsanje mukukwera phiri, ena ochokera kutali chakululwe uku. Kunabwera anthu ambiri amene mukudziwa side imeneyi. Kudali mwana wa munthu, kunadzadza. Vuto lokha lidali network, pena ibwere, pena ithawe, pena ibwere, pena ithawe. Ndimafuna ndipepetse kwa omvera onse, ana yawe onse, ma believer onse. Ntchito iyi, ntchito iyi yakula. Ena message yanu pano ikutha 2 weeks, sidaonedwe nkomwe, sidayankhidwe. Pepani, pepani ndi ma busy amene adalipowa. Munati esese wiki ino. Ena ndi mafunso, ena ndi maloto, Ena ndemanga, ena ndi ameni weniweni. Ndiupepesa mwapadera kuti message yanu sindayione. Pepani, pepani. Ena mwayimba, sidalankhulane. Pepani, pepani. And mu weekend imene nde network inavuta, penako inkabwera, penako ithawe, dzapangisanso kuti, "Ah, kodi abusa bwanji sakuyankha message yanga?" I believe kupepesa kwanga kumveka. Haleluya! Chididi moto unayaka, chididi party yachitika. Mudziwa kuti pokhala m'malire Mozambiki komanso Malawi, zikhalidwe, machitidwe, believer, ndimvetsetsa kuti Mulungu amasula ana ake. Tapempherera anthu olekanalekana, and ndi pemphero langa kuti Mulungu ameneyi adzilemekeze, Mulungu ameneyi apambane, adziwike ndera limeneli. Dzathekatu zimenezi. Ma intercessor mudali pa maondo, ena munapemphera wiki yonse, ena munkatipempherera usiku wina uliwonse. Tapambana and party yachitika chifukwa cha moyo umodzi wosamuka kuchoka mu ufumu wa mdima kubwera mu ufumu wa kuunika. Tagonjetsa, party, chiphwando chachitika mu ulemerero. Mulungu apambanitse ma intercessor and Mulungu akukomereni mtima amene mudayima nafe pa mapemphero, amene mwayima nafe pa chuma. Mulungu akudalitseni. Sabata yatha tinasiyana makamaka pamene tinkaomba mkota chapter number 3. Ndinako kutsimikizika mtima kuti sabata yatha Mulungu alankhula, Mulungu wachenjeza, Mulungu wadzudzula. Believer, tikulimbikitsika kwambiri ndi bukhu limeneli la Yona. Ndipo yala maziko ndinanena ine kuti mkati umumu muli minofu. Believer, pena dzuchita ubaya, ena kumanena choncho kuti, "Abusa dzandibaya." Ende anena kuti, "Eh, eh, apa muvi nde wandibaya." Mulungu akutilankhula, mwana Mulungu. Nde potsazikana ife timauona mtima wa Mulungu. Believer, Mulungu ndi Mulungu, mtima wa Mulungu. And gawo lalikulu tinamuona kuti Mulungu amene timpembedza ndi Mulungu wokhululuka, ngokoma mtima, and zimene dzidzi zili ndi Mulunguyo. Titonse, mwana Mulungu, atalapa, I mean, atalalikira Yona, ataphunzitsa Yona, atachenjeza Yona, Baibulo ikunena kuti mfumu ya ku Nenevi ndi nyama, anthu onse adapepesa. Anthu 120,000 adagonja onga munthu mmodzi. Muganize kudali party ya mtundu wanji imene Pastor Yona adayipangitsa mu ulemerero? Ndimanena kuti ndi mtumiki yekhayi amene nkulalikira kwa tsiku limodzi, anthu kulapa, anthu kutembenuka mtima 120,000. Haleluya! Akuti atangopepesa, atangolapa, pompo pompo Jehova adakhululuka. Choyipa chimene ankafuna kuachitira sadachitire. Choyipa, kusakaza kumene Mulungu adali nako, kupasula kuja, sadapasule. Atagonja ndi kupepesa, Mulungu adasiya choyipa. Atagonja ndi kupepesa, Mulungu adasintha programu yake. Atagonja ndi kupepesa, believer, zimene Mulungu ankafuna kuchita pa Nenevi sadachite. Ndimafuna ndinene, kudzichepesa kwanu mudzatha kusintha programu ya Mulungu. Anthu olapa, opepesa ndi ogonja amasintha programu ya Mulungu. Believer, kwalembedwa kuti Mulungu sasinthayi, koma ogonja, opepesa, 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 odzichepesa, akangopepesa, akangolapa, tikuona ife chapter number 3, atapepesa, mfumu itavala chiguduli, itadzidzola mapulusa, atalalikira chosala nyama ndi zonse osadya, Jehova adati, "Choyipa chimene ndimafuna ndichite sindichita." Mtima wa Mulungu, mtima wa Mulungu sakwiya msanga, koma akakwiya sachedwanso kukhululuka, akakhululuka sakumbukanso. Amene ndiye Mulungu, amene ndiye Mulungu. Believer, ndilole bwanji lero ndili mkatundu wa lero, katundu wa lero, munthu ngoyipa. Ndibwereze, munthu, ndiukamba dza munthu, munthu ngoyipa, munthu ngoyipa, munthu ngovuta, munthu ngopya. Ndilize khwerere lero, believer, kamundikonda kasi mundikonda, sindikusamala. Munthu ngoyipa kopya. Munthu kureku amakhalako better pang'ono chisomo chikamgwera, amamwetulirako pang'ono chisomo chikamgwera, amakhalako wabwino pang'ono ngati Mulungu akankomera mtima kunsintha. Believer, ndimafandukuze kuti munthu, chikhalidwe cha munthu nchoyipa, chikhalidwe cha munthu nchopya, chikhalidwe cha munthu nchonyansa, chikhalidwe cha munthu, chikhalidwe cha munthu nchoyipa kwambiri. Munthu ngoyipa, munthu, munthu. Baibulo ikunena kuti ine dzondidabwisa, koma munthu, Nenevi atembenuka mtima, Nenevi apepesa, Nenevi agonja, mafumu agonja, azimayi onse adalapa, zonse. Believer, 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 zimene zidachitika ku Nenevi polapa ndi kupepesa, Jehova ndikukhululuka pompo. Mtumiki Yona chapter number 4 akuti adakwiya. Yona akwiya. Believer, amene ndi munthuyo, chidamkwiyisa Yona, chidamkwiyisa Yona, Mulungu sadamulange Yona. Chidamkwiyisa Yona, believer, believer, chidamkwiyisa Yona chifukwa chani Mulungu akhululuka? Chifukwa chani Mulungu aleka kuwapha? Chifukwa chani Mulungu, chifukwa chani Mulungu sadachite zimene adanena? Chifukwa chani Mulungu, chifukwa chani Mulungu alekerera anthuwa? Munthu, munthu, munthu ngoyipa. Believer, utumiki uli pena, ndifuna mumvetse pamenepo. Udindo ndi wina, ndiukamba ndi munthu. Munthu ngopya eti, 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 mpaka nakukwiya. Man of God akwiya. Chimene chankwiyisa Mulungu akhululukiranji? Mulungu alekeranji kupha? Mulungu achitiranji chabwino pa Nenevi? Mumva zimene Yona akunena, akuti, "Nchifukwa chache ndidathawa. Bwanji mwakana kupha? Bwanji mwalekerera? Bwanji mwakhululukira? Ngati munkafuna kuwakhululukira, bwanji mukadangowakhululukira ine ndisadabwere? Nchifukwa chache ndili kumudzi kuja ndidathawa kupita ku Nenevi, chifukwa ndidaudziwa mtima wanu. Ndinu wamalekerera, ndinu wachisomo chochuluka, ndinu wachifundo chopambana, ndinu okoma mtima, inu ndinu olekera choyipa. Bwanji mukadapha? Bwanji mukadasakaza? Bwanji mukadapasula? Mwalekeranji kupanga zimenezi?" Yona kwiya, akwiya Yona, zakwiya chifukwa chani Jehova khululuka? Yona akwiya, mtumiki Yona. Yona, Yona, pali chokwiyitsa pa Yona? Maganizo malalikira kuti anthu atembenuke mtima. Yona, Yona, ndikuganizo kadakhala ndi nthawi yolemekeza Mulungu kuti dziko yalapa. Chikukwisa Yona nchani? Ukudandaula chani, Yona? Munthu, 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 believer, munthu. Sabata yatha timaona mtima wa Mulungu. Apa mukuona mtima wa munthu, mamona munthu, mukumona munthu, mtumikituyu, mtumikituyu ameneyo ndiye munthuyu. Believer, ndimafuna ndikuwuze kuti munthu ngoopsa kwambiri. Amakhoza kukumwetulira koma mkati musakumwetulira. Amene ndiye munthu, ende ndiye mtima wa munthu. Believer, munthu ngoopsa kwambiri, ngoopsa. Musanditsutsana Mulungu, musanditsutse ma believer anzanga. Ngati kudziko kuno nyumba zikumangidwa nkumayika mabagasi bar, dzimawindo dzima zitsulo zodula kwambiri, chitseko dzimabagasi bar, chitseko mwina cha matabwa cha chitsulo, koma mkati mumene atsekera, mukamaganiza zimene zija amachita osati chifukwa cha mikango ya munthu ngoyipa, munthu ngoyipa. Kuteko amene akuthyola mawindowa si nyama, ndi anthu. Amene akuberana kudziko kuno si nyama, koma ndi anthu. Amene akuphana kudziko kuno, sikuti munthu mukampeza afa pansewu ndekuti fisi wamupha, aa. Amene apha munthu mzache ndi munthu. Munthu ngoyipa, munthu ngonyansa, munthu nchigawenga, munthu ngoyipidwa, munthu ngwansanje, munthu ngozunguza, munthu sungamvese. Believer, chibadwa cha munthu nchoyipa. Amakhala wabwino akatembenuka mtima, amakhala wabwino mtima mwake Yesu akalowamo, amakhala omvesa zinthu munthu ngati Mulungu ankhululukira tchimo, amakhala better munthu Jehova akansintha. Koma na chikhalidwe cha munthu na makhalidwe a munthu, ngoyipa, ngosasililika, ngoopsa, ngonyansa, ngoyipidwa, ngansanje, ngansanje. Mudziwa, believer, kuti anthu kudziko kuno adakwiya chifukwa sokuti ena zaayendera. Mwana Mulungu, ena akwiya nawe, sikuti watukwana, aa, koma zimene Mulungu achita pa iwe ena akwiya nazo. Kureku ena akwiya chifukwa chakuti kutchalitchi kuja kukwezani pa udindo, moti ena akwiya nazo. Munthu ngoyipa. Believer, tikuyenda limodzi. Kureku ena akwiya chifukwa cha galimoto imene mwagula. Ena akwiya, ena ayipidwa mkati mwawo, sakusangalala chifukwa cha zabwino zimene Mulungu achita pa inu. Munthu ndamene amene ndiye munthuyu. Ena akwiya, ena akwiya chifukwa chakuti aja mwakhululuka. Ena akwiya, ena akwiya chifukwa chakuti amene mudayambana nawo aja mwayamba kuyanjana nawo. Ena dzakwisa waye mwayamba kuyanjana naye, waye mwayamba kugwirizana naye. Ena akwiya chifukwa chakuti mwapanga add pa group munthu amene ali mdani wake. Izo ndidakumana nazo izi. Amene amene munchose pa gulupu pano, amene amene sindikufuna kumuona ye. Ah, chifukwa chanu ndi chifukwa changa, Ngati inu mwayambana naye, ine ndayambana ichi. Amene iyayi, amene iyayi, amene iyayi, ngati amene mukhala naye, ine ndicho ndatichoka. Munthu ngoipa. Amene iyayi, nchoseni amene asakhale ku executive. Amene iyayi, amene iyayi, nchoseni pa gulupupa, asakhale admin. Amene iyayi, amene iyayi, asakhale secretary. Nchoseni amene amandibowabowa. Amene iyayi, asakhale mkulu wa mpingo. Nchoseni amene, ngati mukhala nayebe, nditula udindo ndine. Amene iyayi. Munthu ngoipa, kuyipidwa ndi zabwino zimene wina zikunchitikira. Amene ndiye munthuyo akhoza omwetulira, koma mkati mwakemo, mkati mwakemo akulira. Akhoza omwetulira, koma mkati mwakemo muli nkhondo. Akhoza omwetulira, koma mtima mwakemo dzamuyipira. Akwiya Pastor Yona, akwiya, anyanyala Pastor Yona, zakhudza Pastor Yona. Ndalalikira kuti Mulungu apasula, koma simukupasula. Ndalalikira kuti Mulungu akuphani, koma simukupha. Waye ndalalikira kuti Jehova apasula Nenevi. Jehova, zona mwakhululuka? Mungakhululukire anthu oyipa kwambiri? Mungakhululukire anthu amene anyoza dzina lanu? Akwiya man of God. Ndimati ndinene, ndimati ndinene, Yona, usakwiye. Amene adachimwiridwa ndi Mulungu, wochimwiridwayo akhululuka. Chikukuvuta ncha? Yona anayiwala kuti iyeyi adachimwanso, Jehova achita kunkhululuka. Yona ayiwala kuti achoke pa nyanja paja osafa nkukhululuka kwa Mulungu. Yona ayiwala kuti nayenso Mulungu adamkomera mtima. Abale aja kumponya nyanja, Mulungu kutumiza chinsomba kummeza. Pakadapanda chinsomba, Yona akadafa. Yona ayiwala, chifukwa akadakhala Mulungu ali ndi mtima ngati wa Yona, Yonayo sakadakhala moyo. Ndimafuna ndilize khwalire ku dziko lapansi. Akadakhala kuti Mulungu ali ndi mtima ngati wanu, inu mukadafa kalekale. Number 1, akadakhala kuti Mulungu ali ndi mtima ngati wanu woyipidwawo, ndiye kuti pamene mulipo simukadakhalapo, chifukwa woyamba kukhululukidwa ndinuyo, woyamba kuchitidwa zabwino ndinuyo. Akadakhala kuti Mulungu ali ndi mtima ngati wanuwo, simukadakwatidwa. Akadakhala kuti Mulungu ali ndi mtima ngati wanu wa umunthu munthuwo, kunja simukadapita. Akadakhala Yawe ali ndi mtima ngati wanuwo, tamverani, galimoto simukadakhala nayo, udindo simukadakhala nawo, sukulu simukadaphunzira, ana simukadabala, mamuna simukadampeza. Akadakhala kuti Mulungu ali ndi mtima wa umunthu, pa zimene mudachita, Jehova akadakuphani kalekale, Jehova akadakuphasoni kalekale. Koma Mulungu ndi Mulungu, munthu ndi munthu. Titonse ayipidwa. Yona ayiwala kuti iyenso ali mgulu lokhululukidwa. Yona ayiwala kuti iyenso adathawa kunchitisa manyazi Mulungu. Yona ayiwala kuti anongesa zinthu pa nyanja. Yona ayiwala kuti ena mabizinesi awo adalowa pansi atataya katundu pa nyanja. Jehova adakhululuka, anthu aja sadankanyange pakhosi, adanchitira chifundo pa nyanja mpaka nakufuna kamusiya pa mtunda. Yona ayiwala kuti iye ngokhululukidwa. Pamene Jehova kukhululukira ena, zankhudza, ayipidwa kwambiri. Yona munthu ngoyipa, ngoyipa. Ndikunena ndi wina akuonda pano, thupi kutha, sikuti akudwala iya, kuyipidwa kuti nzache zikumuyendera, kuyipidwa, kuyipidwa. Amene amene bizinesi yache ngende chonchi, amene moti ena apita kwa sing'anga kuti zawina zisayende. Koma munthu believer, munthu ngoyipa. Munthu mudzampeza kusanduka njoka. Munthu believer, usanditsutse. Munthu kusanduka njoka, munthu kusanduka mbalame, munthu, anthu ena amaita kusanduka mikango, tsiku ina kusanduka chinyama. Munthu, munthu ngoyipa. Kutengwa amaonekako better. Chisomo chakutembenuka mtima, Yesu akasintha moyo wake, pamene munthu amakoma, munthu amakhala wabwino pamene atembenuka mtima. Koma minus Jesus, believer, munthu ndi chigandanga, munthu ndi chigandanga. Mundimva? Makhalidwe onse a devil amampanikiza munthu. Maso maso mwamwa mwamwa. Munthu ndi ameneyo, munthu ndi ameneyo. Sakondwera kuti ena ziyende, sakondwera kuti ena zipambana, sakondwera kuti ena ziyende zawo, sakondwera ndi maumboni okoma anthu ena, sakondwera kamaona Mulungu akukweza anthu ena, sakondwera. Believer, munthu ngoyipa, munthu ngoyipa. Andichenjezo langa njoti inuyo musakhale wotere, inuyo musakhale woyipidwa ndi zinthu za ena, inuyo musakhale ansanje, inuyo musakhale a jealous. Wina apeza chibwenzi chake, musangalale kuti wina apeza chibwenzi. Mukudziwa ena mwasokoneza zibwenzi za ena mpaka nakampeza mamuna. Eti eti eti, ndamva kuti mwagwizana ndi nansuzi. Koma inu, koma inu, kusadziwa nkufa komwe. Mmene akazalili ku dziko kuno, nansuzi mumamona kutani? Mukumona kuyala kuja? Inu, inu, takhala naye ife amene uja. Mukakhale pabanjeni osakhutitsidwa uja, sadakuwuzeni kumene mwafikirako. Chibwenzi cha wina kuchiononga, kuchiononga. Mamuna mpaka nakuyamba kuti, ah, mukuti bwanja? Eh. Mudzandivomereza, ndikupaseni namba yanga, nthawi nake mudzandimbira. Mukapitiriza nazo zimenezi, sikuti akwatiratu iye, kungofuna kusokoneza. Munthu ngoyipa. Ndilankhula pano, chibwenzi cha wina chili gwede gwede gwede. Munthu, ndinenenso ndinu amene mumauzidwa zoyipa zawoyo, inu nkuzigwirisa ntchito, mudziyambanso mwapemphera ndi kulingalira kuti kunena kwa iyeyi akundithandiza, afuna aononge tsogolo, chifukwa munthu ngoyipidwa. Si onse amene amanena nkuti chimenecho nchoonadi. Aa, ena wangoyipidwa chabe, afuna kusokonezerani courtship yanu. Ena wangoyipidwa chabe, afuna kuonongereni antchito anu. Mabwana, mundimvetsere, antchito okhaokhawa ngoyipa, safunirana zabwino. Amabwera kwa abwana ndi mabodza: wakuti akunena zakuti, wakuti sakugwira bwino ntchito, wakuti akumanena izi. Abwana, ndimafuna ndinene ndinu abwana, muzikhala ndi khutu la uzimu, chifukwa munthu pa dziko pano ngoyipa, sanena zabwino za ena, amayipidwa ndi wina zikamuyendera. Ameneyo ndiye munthu. Haleluya! Baibulo lina kuti mudzilira ndi anthu amene akulira, komanso sangalalani ndi anthu amene akusangalala. Believer, sanditsutse, nchapafupi kulira nawo anthu amene akulirawo, koma nchovuta kusangalala ndi anthu amene akusangalala. Mwana wina akhoza mayeso, ayimenya 6 points, mwana wa neba. Ndi mwana wanu mayeso amvuta, akhoza 42 points. Ndi Bible nakuti musangalale ndi awo a 6 points achi nawo limodzi. Believer, zimavuta, zimavuta kuti mukapange nawo liyoliyo. Believer, munthu ngovuta, munthu ngopsa. Sangalalani ndi amene akusangalala. Mwana wanga alephera chifukwa chani? Mwana wawo akhoza chifukwa chani? Kuyipidwa kumabwera. Ena tupa ubale wawo weniweni, mwana wa mkulu wawo, mwana wa anti yawo, mwana wa ng'ono wawo, ndiye mwana mmodzi achita bwino kumtundu komweko, motapange party limodzi kuti a mwana uyu akhoza 13 points, ngakhale athu alephera kubwereza, tikasangalale ndi mwana wa sister wathu. Ena mangokhumudwa, ena kunyanyala, ena maufiti kuyamba. Mwana wokhoza 13 points, mpaka na mutu kupweteka, mimba kumangotsegula, maso sakuonanso, ayamba kumulodza. Munthu ngoyipa munthu. Believer, tili limodzika? Ndibwereze kunena kuti amakhala wabwino akatembenuka mtima. Amakhala wabwino Yesu akalowa mu mtima mwake, amakhala wabwino, amakhala wabwino. Kudziko kuno kuli anthu abwino, anthu olera malera nkhungwa, osangalala za ena zikayenda. Zimachitika izi chifukwa cha Yesu. Akatembenuka mtima munthu, believer, ngwabwino. Akalapa munthu, Jehova ngwabwino. Akalapa, akalapa, amakhala mulela nkhungwa. Akalapa amakondana ndi ana, amaseka ndi ana ali onse. Akatembenuka mtima amasanduka kukhala dalitso. Believer, kumtundu kwanu kuli wina ndi dalitso. Why? Yesu adasintha mtima wake, adapha chikhalidwe cha umunthu, adachosa nsanje mkati mwake. Amasangalala ndi onse, chuma chake chimadyedwa ndi ense, amawakonda ena. Wina akatembenuka mtima amamva mtendere, wina Jehova akamkweza amasangalala. Zimatheka chifukwa chakuti Mulungu adasintha mtima wake. Munthu woyipayi akangotembenuka mtima, munthu woyipayi amaukuza mtundu. Munthu woyipa akatembenuka mtima, munthu oyipa dziko imadalisika naye. Munthu oyipa akangodziwa Yesu, munthu oyipa amakhala wamataya. Munthu oyipa akatembenuka mtima, oyipa ndikusiya ufiti, woyipa akangosiya hule, woyipa amakhala daliso kwa onse. Haleluya! Ndikunena ndi wina kundivomereza, "Yesu abusa, kwathu adalipo wina woyipa kwambiri, koma atatembenuka mtima ndi dalitso." Wina kundivomereza, "Nzonadi abusa, tikumanga nyumba, simenti yokhayokha, mawindo kutchinga mkati kunja komwe, zotsekera za mkati zachitsulo. Sitikuopa fisiya, tikuopa munthu. Munthu ngoyipa, munthu ngoyipa kwambiri, amatha kulowa mnyumba mwanzache, mfuti limanzi, pase zakuti, pase zakuti, pase zakuti, kumanga, kumkhapakhapa nzawo, kumlanda zinthu. Munthu ngoyipa kwambiri, munthu ngoyipa kwambiri." Koma chisomo, chisomo, chisomo chikangwera, kukoma mtima kwa Mulungu kukangwera, Mulungu akasintha mtima wake, kungosintha mtima wake, amakhala wabwino. Ndikunena ndi angati amene mwayipidwa chifukwa cha ena? Ndikunena ndi angati amene mukuonda chifukwa kuti ena zayendera? Ndi angati amene munkachita kwa abusa, "Abusa amene uja sadzabwerenso pa mpingo pano, amene uja, amene uja akulu mpingo, chonde m'maso mwanga musadzamone, amene achoke pa mpingo pathu pano"? Ndi angati amene mwauza admin, "Amene uja mumpange remove, achoke m'maso mwangamu, sindikumfunanso, ngoyipa"? Ndi angati? Ndi angati? Moyo wanu ngwa mtundu wanji? Bwanji mumayipidwa ndi anzanu? Bwanji mukhala ansanje? Bwanji mukupanga zimenezi? Ndimati nkudandaulireni, mulandireni Yesu, pepesani pamaso pa Mulungu chifukwa cha mtima woyipa umene mwaonetsera kwa ena. Mwakwiya pa zinthu zosenera kukwiya, mpepeseni Jehova. Mwakhumudwa, mwapanga left magulupu chifukwa chakuipa mtima, mumafuna kuti anthu akumane ndi nkhanza. Now Jehova akakhuluka khuluka, kaya ukwiya kaya utani, Jehova akamulemeretsa munthu, amulemeretsa. Wina uja banja lake amanga basi, wina uja kunja kuja kutukukako, kaya dzikunyansa kaya dzikutani, koma Jehova ndi Jehova, ngokoma mtima, amakweza amene kufuna akweze, amawadalisa, amapasa mabanja, amasunga ndi moyo, amakhuluka amene akufuna kuti akhuluke. Maka akafika mogonja, kazikupweteka kaya uwonda mzako, munthu, munthu bwanji? Tikumane mawa. Atate, mu dzina la Yesu, zikomo, mwatilankhula, mwatilankhula Jehova, mwatilangiza Jehova, mwatidzudzula Jehova. Nzonadi, chikhalidwe chathu nchoyipa, chonyansa. Nzonadi, munthu sakondwera wina zikamuyendera. Nzonadi, inu mukatitembenuza mitima mpamene timakhala ife dalitso, anthu nkumadabwa nafe, "Kodi ndi amene?" Inu Jehova mukasintha mitima yathu, and pemphero langa, munsinthe mayi uyu, munsinthe bamboyu kuti akhale dalitso kumtundu. Mwasinthe blazawo, mwasinthe, mwasinthe abusawo, mwasinthe, mwasinthe, mwasinthe kuti adzikondwera ndi zaena. Mwasinthe Jehova, mwasinthe, mutisinthe tonse kuti tidzivomereza. Zimene mukuchitira ena zabwino, tisamakwiye nazo. Muchita izi Jehova mdzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.